naive, naïf, narcissistic, narcissique, narrow, étroit, nasal, nasal, national, national, native, natif, natural, naturel, naughty, malin, nautical, nautique, navigable, navigable, near, près, nearby, proche, nearest, le plus proche, neat, propre, necessary, nécessaire, needless, inutile, needy, nécessiteux, negative, négatif, neglectful, négligent, negligible, négligeable, negotiable, négociable, nervous, nerveux, neurological, neurologique, neurotic, névrosé, neutral, neutre, new, nouveau, newest, plus récent, next, prochain, nice, agréable, nifty, habile, nightmarish, cauchemardesque, nimble, agile, 9, neuf, ninth, neuvième, nippy, vif, no, non, noble, noble, nocturnal, nocturne, noiseless, silencieux, noisy, bruyant, nominal, nominal, nonchalant, nonchalant, noncommittal, sans engagement, nonchalant, sans arrêt, nonverbal, non-verbal, normal, non-verbal, north, nord, northeast, nord-est, nostalgic, nostalgique,
Nosy. Nostalgique. Notable. Notable. Noticeable. Perceptible. Numberless. Innombrable. Numerable. Nombrable. Numeric. Numérique. Numerous. Nombreux. Nutritional. Nutritionnel. Nutritious. Nutritif. Obedient. Obéissant. Obese. Obé. Objective. Objectif. Obligatory. Obligatoire. Oblivious. Inconscient. Obscure. Obscur. Observable. Observable. Obsessive. Obsessionnel. Obsolete. Obsolète. Obstinate. Obstiné. Obstructive. Obstructif. Obtainable. Disponible. Obtuse. Obtus. Obvious. Évident. Occupational. Professionnel. Oceanic. Océanique. Odd. Bizarre. Offensive. Offensif. Official. Officiel. Officious. Trop zélé. Okay. Ok. Old. Vieux. Omniscient. Omniscient. Omnivorous. Omnivore. Open. Ouvert. Operable. Opérable. Operational. Opérationnel. Operative. Opératoire. Opportune. Opportun. Opportunistic. Opportuniste. Opposable. Opposable. Opposite. Inverse. Oppressive. Oppressif. Optimal. Optimal. Optimistic. Optimiste. Optional. Facultatif. Opulent. Opulent. Oral. Oral. Orange. Orange. Ordinary. Ordinaire.
Organic. Organique. Original. Original. Other. Autre. Otherwise. Sinon. Are. Notre. Outgoing. Sortant. Outside. Extérieur. Outspoken. Franc. Outstanding. Exceptionnel. Overall. Global. Oval. Ovale. Overcast. Couvert. Own. Propre. Good.